Ainukene asi, mis aitaks tsementi tuleb teine sama palju siia peale panna ja siis tuleb vihma oodata. See on vist sama hind enam vähem, millega sai klubisse siis sealt ülevalt, aga ülevalt noh, piletid eks ju enam polnud. Nii et atmosfäär, mis seal klubis valitses, oli siis nagu kahte moodi. Et üks asja oli see, et sa olid nagu tohutud kinni, noh, kiilutud, et sul siis liikud, sa praktiliselt ei saanud. Я чуть-чуть приподниму этот, хочу сзади снять. Да, правильно. Здравствуйте, добрый вечер. Спасибо. Рапорт вам 5-8 на уровне очень большого уровня. QRM Марат Урмаре. CQ40 from Echo Sugar 1 Lima Stroke 4. Echo Sierra 1 Lima Stroke 4. CQ 40 meters from Echo Sugar 1 Lima Stroke 4. Et selline suhteliselt lihtne. Lihtne on see ja noh, mis nagu eelis on sellel RF videokiibil on see, et enteks võistuste korraldaja tellib oma numbrit kusagilt. Ma saadan talle kiivide vahud,
kõik, kes meie partnerid on, kõik teavad, kuidas nii kleepida, kuhu need kleepida. Kasutataksegi seda. Kasutatakse ühekordseid kiipe. Ja üks kiibileht on näiteks siin. Erineva kujuga on neid, erineva pikkusega, erineva kiip ise ka natuke erinev. See on kleeps, jah. See on kleeps, siin ees on üks arvuti, kus on 128 baiti mälu. Nii kui ta juhadavad meest välja tulnud, on jalad käivad risti rästi välja. Ujujatel on pigama ujumistus on see, et finish on kaldal enamasti. Teine variant on see, et kasutame külg või overhead antenne, et siis on käe külg. Ura! Yeah.
по поводу работы. Ura. Veel kord aitäh tulemast ja oli rõõm.